Dumelang ke lamala back onto my channel. Please skela lebella go like go comment go subscribe le go share video or skela miss out whenever I upload a new video. So currently video is trending, yeah. Yo video is set get need indeed. We're seeing Rwana Motswadi at cause mother, who did this video Allah sobbing basically sefatlego sa gagwe se tletse ka madi le mabadi, and o reveala gore tswa ke nkipethile ke ngwana wa ka to help ebile a ke tshepe ngwana ka o phela ampeta. He usually does this a se le mathomo a dira so quick, so mpetile to a point mo loreng I even tried go founela maphodisa gore ba tle ba nthushe, but a se ba kgone go tla. So she goes on to detail gore ngwana gagwe o ja diokobatši a ga tsene sekolo and everything, or ntho ngwana gagwe a e tlwaetseng is to just basically moor her every time he gets so but quickly insert this video. Before I do that, to make sure that of course you do engage your thoughts with me in the comment section down below. Bethwa ngumntanami ozelwe ndim ondliwa ndim oyeke isikolo uyotyiwe zi-drugs. Ndacela uncedo emapoliseni but hayi kulungela sifumananga, but ke ngoku ndimnika ubomi uthatho bam ngothatho bakhe. Nango qha umyalezo udlulisayo ndingoba bendikhala uncedo andilifumenanga, and efowunini amapolisa afika ajonge nje uba ngabani ngoba ngowuphi na ofile phakathi kwam naye ajonge. Yewe ndifuna wona, but I will kill you my boy. Uphambisela usana kum ndikuzale ndikoluse uyeka isikolo uthi ukutya kwam kufuneka ndoyike wena. Saze nto ngabazali nabatshalo ngabantu abahlala ezikolweni. I will fucking take your life wena kokubhense mna kwami ithamna 9 months ndizobethwa nguwe, ndibethwe ngube nje kubulala. South Africa abazali ababodwa ababhinqileyo nje basihambe sibhensa simithiswa. This is enkosi ke lo, but lo wam I will kill him myself. Ndizamile ucela uncedo ngoba ndizothathela umntana ngamapolisa akavelanga. Ndise Cape Town enkanini. Ndiyabonga.